Scène 3. Devant la maison de Capulet. Entre Lady Capulet et la nourrice. Lady Capulet. Nourrice, oui ma fille, appelle-la. La nourrice. Par ma virginité de 12 ans, je lui ai dit de venir, appelant. Allons, mon agneau, allons, mon oiselle. Dieu me pardonne. Où est donc cette fille? Allons, Juliette. Et entre Juliette. Eh bien, qui m'appelle? La nourrice, votre mère. Juliette, me voici, madame. Quelle est votre volonté? Lady Capulet. Voici la chose. Nourrice, laisse-moi un petit peu. Nous avons à causer en secret. La souris va pour sortir. Non, reviens, nourrice. Je me suis ravisée. Tu assisteras à notre conciliabule. Tu ne sais que ma fille est d'un joli âge. La nourrice. Ma foi, je puis dire son âge à 1 heure près. Lady Capulet. Elle n'a pas 14 ans. La nourrice, je parlerai 14 de mes dents. Et à ma grande douleur, j'en ai plus que 4. Qu'elle n'a pas 14 ans. Combien y a-t-il ici à la Saint-Pierre-Esliens le 1er août? Lady Capulet, une quinzaine au moins. La nourrice, au moins ou au plus, n'importe. Entre tous les jours de l'année, c'est précisément la veille au soir de la Saint-Pierre-Esliens qu'elle aura 14 ans. Suzanne et elle, Dieu garde toutes les âmes chrétiennes, étaient du même âge. Oui, à présent, Suzanne est avec Dieu. Elle était trop bonne pour moi, mais comme je disais, la veille au soir de la Saint-Pierre-Esliens, elle aura 14 ans. Elle les aura, ma parole. Je m'en souviens bien. Il y a maintenant 11 ans du tremblement de terre, elle fut sevrée. Je ne l'oublierai jamais entre tous les jours de l'année, précisément ce jour-là, car j'avais mis de l'absinthe, liqueur de couleur verte, que l'on extrait de l'armoise, au bout de mon sein, et j'étais assise au soleil contre le mur du pigeonnier. Monseigneur, et vous étiez alors à Mantoue. Oh, j'ai le cerveau solide. Mais comme je disais, dès qu'elle eut goûté l'absinthe au bout de mon sein, et qu'elle en eut senti l'amertume, il me fallait voir, comme la petite folle toute furieuse s'est emportée contre les tétons. Tremble, fit le pigeonnier. Il n'était pas besoin, je vous jure, de me dire de décamper. Il y a 11 ans de ça, car alors elle pouvait se tenir toute seule, oui, par la Sainte Croix. Elle pouvait courir et trottiner partout, tout partout. Car tenez, la veille même, elle s'était cogné le front. Et alors mon mari, Dieu soit avec son âme, c'était un homme bien gai. Releva l'enfant. Oui, da, dit-il, tu tombes sur la face. Quand tu auras plus d'esprit, tu tomberas sur le dos. N'est-ce pas, Juju? Et par Notre-Dame, la petite friponne cessa de pleurer et dit: Oui, voyez donc à présent comme une plaisanterie vient à point. Je vous garantis que quand je vivrai 1000 ans, je n'oublierai jamais ça. N'est-ce pas, Juju? Fit-il. Et la petite feuille s'arrêta et dit: Oui, Lady Capulet, en voilà assez. J'en t'en prie, tais-toi. La nourrice. Oui, madame. Pourtant, je ne peux pas m'empêcher de rire quand je songe qu'elle cessa de pleurer et dit: Et pourtant, je garantis qu'elle avait au front une bosse aussi grosse qu'une coque de jeune poussin. Un coup terrible, et elle pleurait amèrement. Oui, da, fit mon mari, tu tombes sur la face. Quand tu seras d'âge, tu tomberas sur le dos. N'est-ce pas, Juju? Elle s'arrêta et dit oui. Juliette, arrête-toi donc aussi, et je t'en prie, nourrice. La nourrice. Paix, j'ai fini. Que Dieu te marque de sa grâce. Tu étais la plus jolie poupon que j'ai jamais nourrie. Si je puis vivre pour te vouloir marier un jour, je serai satisfaite. Lady Capulet. Voilà justement le sujet dont je viens l'entretenir. Dis-moi, Juliette, ma fille, quelle disposition te sens-tu pour le mariage? Juliette.
C'est un honneur auquel je n'ai même pas songé. La nourrice, un honneur si je n'étais pas ton unique nourrice. Je dirais que tu as sucé la sagesse avec le lait. Lady Capulet. Eh bien, songez au mariage dès à présent. De plus jeunes que vous, dames, fort estimées, ici à Vérone même, sont déjà devenues mères. Si je ne me trompe, j'étais mère moi-même avant l'âge où vous êtes fille encore. En 2 mots, voici, le vaillant Paris vous recherche pour sa fiancée, la nourrice. Voilà un homme, ma jeune dame, un homme comme le monde entier. Quoi, c'est un homme c'est un homme en cire. Lady Capulet. Le parterre de Vérone n'offre pas une fleur pareille. La nourrice, oui ma foi, il est la fleur du pays. La fleur par excellence. Lady Capulet. Qu'en dites-vous? Pourriez-vous aimer ce gentilhomme? Ce soir, vous le verrez à notre fête. Lisez alors sur le visage du jeune Paris et observez toutes les grâces qui a tracé la plume de la beauté. Examinez ses traits si bien mariés, et voyez en cette belle page, vous le trouverez éclairci. Et voyez en cette belle page, et voyez quel charme chacun prête à l'autre si quelque chose reste obscur en cette belle page. Vous le trouverez éclairci sur la marge de ses yeux. Ce précieux livre d'amour, cet amant jusqu'ici détaché pour être parfait, n'a besoin que d'être relié. Le poisson brille sous la vague et c'est la splendeur suprême pour le beau extérieur de receler le beau intérieur. Aux yeux de beaucoup, il n'en est que plus magnifique. Le livre qui d'un fermoir d'or étreint la légende d'or. Ainsi, en l'épousant, vous aurez part à tout ce qu'il possède, sans que vous-même soyez en rien diminué. La nourrice. Elle, diminuée, elle grossira. Bien plus tôt. Les femmes s'arrondissent auprès des hommes. Lady Capulet à Juliette. Bref, dites-moi si vous répondrez à l'amour de Paris. Juliette. Je verrai à l'aimer, s'il suffit de voir pour aimer. Mon attention à son égard ne dépassera pas la portée que lui donneront vos encouragements. Entre un valet. Le valet. Madame, les invités sont venus. Le souper est servi. On vous appelle. On demande mademoiselle. Mon mot dit la nourrice à l'office. Et tout est terminé. Il faut que je m'en aille pour servir. Je vous en conjure, venez vite. Lady Capulet. Nous te suivons, Juliette. Le comte nous attend. La nourrice. Va, fillette, va ajouter d'heureuses nuits à tes heureux jours. Tous sortent.